Obama, c'est un nom que tout le monde connaît, on a l'impression d'avoir tout entendu dessus. Et pourtant, derrière ce son si familier se cache une histoire mondiale complètement folle qui nous emmène bien au-delà de ce qu'on imagine. On va découvrir ensemble les 3 vies, les 3 origines secrètes du nom Obama. On est sûr de le connaître, on l'associe tout de suite à une histoire, à une personne, mais en fait, ce nom n'a pas une seule origine. Il en a 3. Oui, 3 racines totalement indépendantes qui ont poussé sur 3 continents différents. Ce récit, c'est un véritable voyage. Il nous emmène de l'Afrique de l'Est aux grandes forêts d'Afrique centrale, et puis, d'un coup, jusqu'aux côtes du Japon féodal. 3 mondes, 3 significations, pour un seul et même son. Allez, c'est parti! On commence par l'origine la plus connue, celle du peuple Luo au Kenya. Une origine qui n'est pas juste un nom, mais qui raconte en fait l'histoire d'une naissance. À la base de tout, il y a ce verbe, bamo. En langue d'Oluo, ça décrit une action de torsion, de flexion. C'est vraiment la clé, la racine linguistique pour comprendre la toute première signification du nom Obama. Et c'est là que ça devient fascinant. Ce nom n'est pas donné au hasard, c'est un nom de circonstance, attribué spécifiquement à un enfant qui naît par le siège, c'est-à-dire les pieds en premier. C'est une naissance difficile, vue comme une sorte de torsion physique. Mais attention, loin d'être un défaut, la tradition y voit tout le contraire. C'est le signe d'une force vitale hors du commun, comme le présage d'un destin exceptionnel pour celui qui a déjà triomphé d'une épreuve immense dès son arrivée au monde. Bon, accrochez-vous bien, parce que là, l'histoire prend un virage à 180 degrés. On oublie la naissance, on lève les yeux au ciel, parce que dans un autre coin de l'Afrique, eh bien, ce nom prend son envol. Bienvenue en Afrique centrale, sur les terres du peuple Fang. Ici, le nom n'a plus rien à voir avec une naissance, mais tout à voir avec un puissant animal totem. En langue Fang, Obama, ou souvent Obam, ça veut dire le faucon. L'étymologie est complètement différente de la racine Luo. Le son est le même, oui, mais le monde qu'il décrit est radicalement autre. Et le faucon, ce n'est pas n'importe quel oiseau. Il symbolise la vision perçante, l'autorité, la vitesse. Ce nom est un marqueur guerrier. Il est associé à l'Abaha, la case où les hommes veillaient sur la sécurité du village. Porter ce nom, c'était en quelque sorte incarner la vigilance et la protection de tout le clan. On a donc 2 significations symboliques très fortes. Mais la 3e origine est peut-être la plus surprenante de toutes. Et si ce nom n'avait rien à voir ni avec un destin, ni avec un totem, mais juste avec la géographie? On fait un bond de plusieurs milliers de kilomètres. Direction le Japon féodal, pour la 3e et dernière pièce de notre puzzle. Au Japon, le nom Obama s'écrit avec 2 kanji. Ko qui veut dire petit et Hama qui veut dire plage. Donc Obama signifie tout simplement la petite plage, une origine purement descriptive liée à un paysage. Alors comment un nom de lieu devient un nom de famille? C'est assez simple en fait. Le nom désignait d'abord une ville portuaire, Obama, un vrai carrefour commercial. Puis petit à petit, il a été adopté par les puissantes familles de daimyos et de samouraïs qui contrôlaient ce territoire. Il est devenu un symbole de noblesse, de pouvoir. Donc si on résume, voilà le point essentiel. Un seul nom, 3 histoires complètement distinctes. Pour les Luo, il évoque un destin forgé dans l'épreuve. Pour les Fang, la vigilance d'un guerrier. Et au Japon, l'héritage d'une noblesse côtière. C'est une coïncidence phonétique absolument incroyable. Mais le plus fou, c'est de voir comment ces histoires, qui n'avaient rien à voir les unes avec les autres, se sont comme croisées, sans jamais se toucher, sur la grande scène de l'histoire du XXe siècle. Et ça illustre parfaitement l'ironie de l'histoire. Au même moment, ou presque, 2 hommes nommés Obama se trouvent des 2 côtés opposés de la fracture coloniale. Au Kenya, on a Hussein Onyango Obama, d'abord soldat pour l'Empire britannique, puis torturé par ce même empire pour avoir soutenu les rebelles Momo. Et au Japon, on a Joko Obama, un haut fonctionnaire qui administrait des colonies pour l'Empire japonais. Le rebelle et l'administrateur, unis par un nom, mais séparés par l'histoire avec un grand H. Cette chronologie, elle met en lumière ces destins parallèles. Pendant que les Luo ancrent leur nom en Afrique, le clan Sakai consolide le sien au Japon. Et durant les grands conflits du XXe siècle, les porteurs de ce nom se retrouvent, sans le savoir, acteurs des grands bouleversements impériaux de leur époque. Mais l'histoire ne s'arrête pas là. Pour la branche kenyane, les légendes orales, transmises de génération en génération, ont trouvé une confirmation assez bluffante dans notre propre ADN. La science a identifié un marqueur génétique bien précis, l'aplogroupe E1BB, chez les porteurs est-africains du nom Obama. C'est un peu comme une signature ancestrale transmise de père en fils qui raconte une histoire vieille de plusieurs milliers d'années. Et voilà la révélation.
Cet haplogroupe, il vient de la Corne de l'Afrique et il retrace parfaitement la route migratoire des Louano depuis le bassin du Nil vers le sud. La science moderne vient donc valider ce que la tradition orale racontait depuis toujours. La mémoire du peuple était juste. C'est incroyable. Cette citation, elle résume parfaitement tout ce qu'on vient de voir. Un nom, ce n'est pas juste un mot, c'est une archive vivante. Il porte les cicatrices des empires, les récits de migration, les symboles du pouvoir et les espoirs de destins exceptionnels. Au fond, toute l'histoire de ce nom nous renvoie à une question bien plus large. Si chaque nom de famille est une carte qui retrace des migrations, des métiers, des lieux oubliés, alors ça invite à se demander quelle histoire, quel voyage, quelle mémoire se cache derrière un nom.